Ghe xe nisuni? Orco! Ti te si el puteo col sbrego su a fronte. Te vorè na bacheta, imagino. Varda, te ne serco una che se intoni a to personaità, anca se no te conoso. Ara qua. Sta tento, no sta moverte. Go a che fare con mona. Provemo co questa. In foia de verza. Tento deso, sta fermo! Ah, tanto ormai ghe iera za da netare da prima. Provemo co n'altra, a più presiosa, che tegnevo apunto qua, butà in mezo al mucio. Osteria numero 20! Cosa xe suceso? Xe suceso che el capon, co a cui piuma xe fata sta bacheta, prima de ndar rosto, gabia dà n'altra piuma, soeo una. E basta. A tegno par far spisa sui pie a me muiere. E na volta rosto, iereo bon el capon? Oh, o ghemo fato co radicio.